掉了，没差。Venga de frente. Por derecho no se lo vaya, ¿vale? Le echarte un poco. Bueno, bueno. No quedarse con él. Izquierda adelante. Bueno, bueno, intenta nomás, ¿eh? Adelante, llevando a la derecha adelante. Siempre andándole de frente. Sigue a la derecha adelante. Vamos a la derecha abajo. Sí, valiente, así nada más. Thank you.
ください。Este es un paso.
Seguimos de frente. Vete llamando. La izquierda atrás. Siempre andando de frente, ¿vale? Siempre. Adelante, marque adelante. Bueno, hijo, bueno. Seguimos así, valiente. Alargar el paso un poco más. Derecha adelante. Bueno, bueno. Bueno, irse aguantando un poco, menos paso, menos paso. Voy a llamarse, no he hecho nada. Viene llegando a la izquierda delante. Siempre andándole de frente. Sigue a la izquierda delante hasta que yo te diga. Menos paso que delante ya. Sigue a la izquierda delante. Siempre de frente.
Y la izquierda adelante, hijo. Sigue la izquierda adelante. Sin correr, Cristian, sin correr. Sigue llevándote sin correr, pero sin correr. Sí. Bueno, venga de frente. Bueno, venga de frente con él. A la derecha adelante. Del Evangelio según San Marcos. Cuando le llevaban, echaron mano de un tal Simón de Cirene que venía de una granja, y le cargaron la cruz para que la llevara en pos de Jesús. Seguía el gran gentío de pueblo y de mujeres, que lloraban y se dolían de él. Mas Jesús, vuelto a ellas, les dijo: Hijas de Jerusalén, no lloréis por mí, llorad por vosotras y por vuestros hijos. Porque presto vendrán días en que se digan: dichosas las estériles, y las mujeres que no tuvieron hijos, y los pechos que no criaron. Y comenzarán a decir a los montes: caed sobre nosotros, y a los collados, sepultadnos. Porque si hacen esto con el leño verde, ¿qué harán con el seco? Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Oh Santísimo Jesús, que aquí sois verdaderamente Dios escondido, concededme desear ardientemente, buscar prudentemente, conocer verdaderamente y cumplir perfectamente en alabanza y gloria de vuestro nombre todo lo que os agrada. Ordenad, oh Dios mío, el estado ordenar, oh Dios mío, el estado de mi vida. Concededme que conozca lo que de mí queréis y que lo cumpla como es menester y contiene mi alma. Dadme, oh Señor Dios mío, que no desfallezca entre las prosperidades y adversidades, para que ni en aquellas me ensalce ni en estas me abata. De ninguna cosa tenga gozo ni pena, sino de lo que lleva a vos o aparta de vos. A nadie desee agradar o tema desagradar, sino a vos. Sean mi vida, Señor, todas las cosas transitorias y preciosas, todas las eternas. Disgústeme, Señor, todo gozo sin vos, y no ambicione cosa ninguna fuera de vos. Sea deleitoso, Señor, cualquier trabajo por vos, y enojoso el descanso sin vos. Dadme, oh Dios mío, levantar a vos mi corazón, frecuente y fervorosamente. Hacerlo todo con amor. Tener por muerto lo que no pertenece a vuestro servicio. Hacer mis obras no por rutina, sino refiriéndolas a vos por traducción. Hacedme, amor mío, mi vida, obediente sin contradicción, pobre sin rebajamiento, casto sin corrupción, paciente sin disipación, maduro sin pesadumbre, diligente sin inconstancia,
temeroso de vos sin desesperación, veraz sin doblez. Haced que practique el bien sin presunción, que corrija al prójimo sin soberbia, que le edifique con palabras y obras sin fingimientos. Dadme, oh Señor, Dios mío, un corazón vigilante que por ningún pensamiento curioso se aparte de vos. Dadme un corazón noble que por ninguna intención siniestra se desvíe. Dadme un corazón firme que por ninguna tribulación se quebrante. Dadme un corazón libre que ninguna pasión violenta le domine. Otorgadme, oh Señor, Dios mío, entendimiento que os conozca, diligencia que os busque, sabiduría que os salve, comportamiento que os agrade, perseverancia que confiadamente os espere, esperanza que finalmente os abrace. Dadme que me aprieta con vuestras penas aquí por la penitencia, y en el camino de mi vida use de vuestros beneficios por gracia, y en la patria goce de vuestras alegrías por gloria. Señor, que vivís y reinaréis, Dios bajo todos los siglos y los siglos. Amén. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Segundo dolor, la huida a Egipto con Jesús y José. Virgen María, por el dolor que sentiste cuando tuviste que huir precipitadamente tan lejos, pasando grandes penalidades, sobre todo al ser tu hijo tan pequeño. Al poco de nacer, ya era presidio de muerte el que precisamente había venido a traernos vida eterna. Te acompañamos en este dolor, y por los méritos del mismo, haz que sepamos huir siempre de las tentaciones del mundo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Tercer dolor, la pérdida de Jesús. Virgen María, por las lágrimas que derramaste y el dolor que sentiste al perder a tu hijo. 3 días buscando la angustiada, pensarías qué le había podido ocurrir en una edad en que todavía dependía de tu cuidado y de San José. Te acompañamos en este dolor, y por los méritos del mismo, haz que los jóvenes no se pierdan por malos caminos. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Cuarto dolor, el encuentro de Jesús con la cruz apuesta camino del Calvario. Virgen María, por las lágrimas que derramaste y el dolor que sentiste al ver a tu Hijo cargado con la cruz, como cargado con nuestras culpas, llevando el instrumento de su propio suplicio de muerte. Él, que era creador de la vida, aceptó por nosotros sufrir este desprecio tan grande de ser condenado a muerte, y precisamente muerte.
Echa adelante ahora. Echa adelante. Pasa y...